puas tsav yam, twg ua yam twg kom tau yam ntawd raws li lub siab nyiam. Muaj yeej ci peb kom tus niam hlub tus txiv, tus txiv hlub tus niam yog. Nim no niam thiab txiv hlub me tub me nyuam, me tub me nyuam mloog niam thiab txiv lus. Tus twg tsis tau muaj tus hlub kom xyoo 2014 no kom muaj tus hlub na. Tus twg muaj tus hlub lawm los kom hlub mus ntev hlub mus ib sim neej na. Tus twg hais tias xyoo 2014 no yuav npaj tshoob no los peb pom zoo na, xyoo 2014 no kom sawv daws npaj lub neej, nim no los ua tshoob ua kos na, xab phob ob tug hluas los kom tau ua txwj ua nkawm mus ib tsheb ib txhis, peb ua kwv ua tij pem kom peb tau ntxhais tau vauv na, los nyob koom zej thooj zos los sib hlub peb tsim, peb koom siab tsim kho peb lub neej kom zoo mus. Cov tub kawm ntawv los rau siab kawm, kawm kom siab siab, yuav mus npaj peb lub neej, yuav mus kho peb lub neej lub chaw na. Cov tub qoob tub loo no, cov ua liaj ua teb los ua yam twg kom tau yam ntawd, ua yas pha las los cog kom yas pha las kom tau ntau na. Tus mus ua liaj los ua kom nplej zoo na, tau peb tau ntsib xyoo no los no kom tau plaub tau ntsib tau na. Tus nim no cog xyoob, cog xyoob, cog xyoob los kom xyoob zoo na. Tus ua lag ua luam los tsuas hais xws dais hais maj na, tus nyob pem tab laj na, ua tau lag tau luam zoo. Tus ua tub ceev xwm ua phab nab ngas phav tau luaj los kom xam lej nab thij. Nyiaj yig li los xaus li no, thaum no tau los hais Paj Kub Muas, Paj Kub Kawm los hais tau peb sawv daws mloog na. Hais ntawm no ntag na, kuj kawg thiab zoo tshaj plaws na. Txoj kev sawv daws mus Suav es xav tau ib lub pem no tau na. Tau dab vwm ua nyuaj lawm, tsis muaj neeg kho tau lawm. Peb yog neeg xub npua na, yuav tsum nco ntsoov, tab sis nim no peb yog neeg hauv nroog na, nco ntsoov los kuv lo lus no na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, nco ntsoov kuv lo lus tias thaum peb yog neeg xub npua peb tsis muaj Hmoob nroog hauv lub kheem, tam sim no peb yog neeg tuam muag na. Li no qhaub cai vas ຊຸມຫຼາຍສິບປີຜ່ານມາ ເຮົາເປັນຄົນຊົນນະບົດ ແຕ່ດຽວນີ້ເຮົາເປັນຄົນຕົວເມືອງແລ້ວນະ ເຮົາເປັນຄົນຕົວເມືອງແລ້ວ ເຮົາມີແຂວງ ເຮົາມີເທດສະບານແລ້ວ ທົ່ງຄູນທົ່ງຮາກນີ້ນະ ບ້ານພູຫົວຊ້າງນະ ບ້ານຂີ້ຊ້າງ ບ້ານຜາສະຫງົບ ດຽວນີ້ເປັນເທດສະບານແຂວງແລ້ວນະ ເປັນເທດສະບານແຂວງນະ ຈັ່ງຊັ້ນຊິເຮັດແນວໃດໃຫ້ມັນເປັນຄົນແຂວງແດ່ ເປັນຄົນຕົວເມືອງແດ່ບັດນີ້ເນາະ. ແຕ່ ຜູ້ເຖົ້າຫາເຂົາເນາະ ຢ່ານຳເປ້ ທີ່ຢ່າໜຶ່ງບ້ານນອກນີ້ນະ ເປ້ຢ່າໜຶ່ງດົງນະ ມາເປ້ຢ່າຕູຍົງເປ້ລູກ ເຂົາເກັບມັນນອກມາເຮົາ ເປ້ວ່າ ຊາດເຮົາຢ່າລະວ່າໜຶ່ງ ຊຽນນັ້ນທີ່ເຮົາດົງອີກຢ່າງ Txoj kwv txhiaj tus twg yeej nrhiav tas na, hais rau kwv txhiaj rau ub rau no xwb ntag no na. Kuv siab ntev hais kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog rau. ພັດທະນາແນວໃດນະ ຊິເຮັດແນວໃດໃຫ້ເມືອງໄຊສົມບູນ ເມືອງອະນຸວົງນີ້ກາຍເປັນເມືອງເທດສະບານຂອງແຂວງໄຊສົມບູນ. ຈັ່ງຊັ້ນ ວັດເກົ່າດອກ ເດຈີກະຕິສະດາ ນ້ອງນາຍສົມບັດ ເຈົ້າມາເປ້ເຈົ້າຢ່າໃຫ້ນັດຈີ ໃຫ້ແຕ່ເປ້ຈີຢ່າໜຶ່ງບ້ານນອກນີ້ແຫຼະ ເປ້ມ່ວນດົງແຫຼະ ມ່ວນດົງແຂວງແຫຼະ ວ່າເປ້ຢ່າຈູສ້າງຄວາມສີວິໄລ ກໍເປ້ຢ່າໜຶ່ງຫົນດົງນະ ຂະໜາດນະ ອີກຄວາມໝາຍນີ້ນະ ຢ່າວິນີ້ນະມາ ແລ້ວກໍເກ ແລ້ວກໍຈະທົບທວນແນ່ ກໍຈະທົບຮັກແນ່ ມາແລ້ວຈະ ໝວກກໍຢູ່ນຳເຕົາ ຈະຢວນ ໝວກກໍຢູ່ນຳເຕົາ ຈະຢວນຕອນດົງ ໄຊສົມບູນມາເລີຍ ຫາຍນໍ ຈີນໍມາຈີຜູ້ຫາຍນີ້ນະ ຢວນກໍ ທົງຄູນທົງຮັກ ປອກບ້ານດົງດົງເຕົາ ປອກຊີ ປອກທຸງທິວທຸງພັກ ປອກອີ່ປອກຈະຢາ ປອກເກດົງເກົາ ປອກອາສາທຸງເກຫູ ແລ້ວຈີຢວນຕອນດົງອະນຸວົງ ດົງໄຊສົມບູນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຢອດດົງຜູ້ລອດລູກນະ ເຂົາມາເປ້ຢູ່ເຊຍຢູ່ສູງ ຈອງກໍຊິຫຍັງນະ ເປ້ຈະມາຢູ່ທາງດາວປີນະ ອັນນີ້ກໍເປ້ພັດທະນາ ເປ້ໝວກຂອງສີວິໄລນະ ເຮົາເປ້ລູກພັດທະນາ ເຮົາເປ້ລູກ ຄວາມຈິງນັ້ນເຮົາ ຜູ້ໃຫ້ຕາຕາລູກ ເຮົາເປ້ລູກ ແມ່ນອາຈານເປ້ລູກແນວຄິດນະ ເປ້ລູກ ຢູ່ໃຫ້ນີ້ຈ້າ ເປ້ ເຮົາເປ້ສານັ້ນນະ ເປ້ສາ ເປ້ຢາກຢູ່ ແຕ່ເປ້ຢາກຊິຕື່ນ ດອນຫຼວງ ດອນຫຼວງ ດອນຫຼ hnub muaj neej tsim kho peb lub zos, tsim kho lub hnub. Hais los xaus li no, peb mam saib tuaj daim ob seb hais cas ntxiv na.